Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini kami berada di Bukit Lubuk Gajah yang terletak di Kelurahan Gunung Sari, Kecamatan Kuranji, Kota Padang. Hari ini adalah kegiatan menziarahi kuburan almarhum orang tua dari istri saya, Bapak Anwar Malin Sampono. Ini adalah putri bungsu saya yang ikut menemani saya sedang live streaming. Ada beberapa anak-anak dan saudara-saudara istri saya yang sedang membersihkan kuburan di sana. Juga ada bakar-bakar sampah. Yuk, kita saksikan. Sambil jalan di lereng bukit. Ini kalau nggak hati-hati, ini berbahaya sekali. Ya, kita buat konten. Ini sangat curam ya, walaupun curam tapi pemilik tanah di sini juga berkebun, menanam pohon kelapa. Sini banyak ditumbuhi pohon ilalang, rumput ilalang. Ada juga pohon manggis. Pohon manggis, ada juga pohon jati. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum wa alaina ibadillahi sholihin. Ini ada kuburan, tetapi tidak terawat, belum dibersihkan oleh ahli warisnya. Saksikanlah, oi, saksikanlah live streaming ah. Indak, buka di situ, buka di. Bamodal lah iduik tu. Ah, iyalah. Sabaliknyo barasiah bantuak iko. Sabaliknyo barasiah bantuak iko. Mungkin ka, apo nyo, apo salah nak nyo baka sajo, teh. Yo, model ko sabalik. Tanam karambi-karambi puyuh tu. Ko baru lah. Yo, bayar. Bayar sapi tu atau bayar iko? Nurbaya. Inilah anak dari almarhum Bapak Anwar Malin Sampono. Ada mertua, ada cucu juga. Indak barisi durian tu. Banyak lah punya. Tapi Mika tu mah manusia. Ya, 300 urang tu. 300. Iya, 300 urang. Nah, surang tu mandaftarkan kurang lah. Tapi insya Allah, saya narimo dek urang, urang. Urang di minggu, sabulan ni, tapi kita. Oh, gitu. Lai baliak pitih lai nah. Tapi YouTube tu, YouTube Go. YouTube Go. YouTube Pro. Kadang konten amak ni, amak laki ni. Awak makan kaluar rumah aja kan, hanya konten ni mah, kalau masuk 700. Mana tripod? Tripod tadi, tripod. Ini pakai itu. Pakai. Tripod tadi buka lah. Buka tripod nak. Ba, Tur, lai lancar, Tur. Streamingnya, Tur. Mano urang manonton tu? Buka lah, Tur. Buka nak, buka, buka saya. Atau pegang dulu. Kemana mau mati? Agak beragak lah. 19 belakang, eh. 19, 18. Ah, ya. Eh, kok dulu 19, ya? Payah. Naik kamari payah. Geser ka situ nak. Udah nyuruh ini kami buat konten nanti apa lagi. Iya, 19, 18. 01, 19, 18. Nah. Ribet jadi. Aneh. Apa putai? Alah. Mana sampai mana ada lain? Iya. Udah main Honda kemana? Habis ya. Iya. Di mana, Cek? Oh, iya, iya. Di mana? Sama, sama, sama cewek, Cik. Oh, baru di bawah. Sama cewek, Cik. Tunggu sudah siko nak. Ah, baru asik. Tadi ada Sama Emerald. Merah. Ah. Angkat besi dia, tu. Pakai kain kuah, oi. Kau masih pakai kain kuah. Tu, urang bali lado. Hah? Bali lauk, bali lauk. Lado tu iyo. Lado bawah. Lado murah, nang bawah ya. Ado busuk, dek. Indak, patang ko ado di jati tu mamak. Di pasar raya 90, cak di lawang bali 65 ya tu. Ah. Iyo, tadi cari sama yang cak nan. Tu bandanyo, lai bisa lompek banda. Lai bisa malompek banda tu. Yang dakek jalan iyo kamari. Iyo ka bawah ko, ko lalu ah, ndak ka iler. Apa urang nungging-nungging? Mana? Weh, nan mana ngenek-ngenek tu, mana tu? Biasa lah kalau galak. Apa tu? Kau juga? Aduh. Aduh, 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 aduh. Ya Allah. Ah, runciang babayuk indak bisa, udah bisa, udah iko ah. Indak patah iko ah. Ah, runciang lah bila. Iyo, apo ilalang, ilalang lah bara dulu. Ilalang, ilalang. Oke, itu lagu. Kecap ilalang, oh, barang tadi. Ini saketeknyo ni, tapi tadi-tadi Sakit dua. Iyo. Ini dah mati kan dia tu. Ah, jan apo se lah mati kan, kajadian elo-elo se. Matinyo lawan juo. Ya. Alun dah terus atur. Nyo balas dendam ya. Ya, awaknyo lah mati tu dia elo-elo se. Elo ya, ya. Angkek tu dah elok. Tukang modeko tu buek sarung tangan lo, ya, nak. Dia tak kena, oh, paja dari mama, mama, sarung tangan patang mama aja. Paja ko lah raso. Punya urang lah, latak di sini. Ditimpo, eh. Ditimpo lah urang. Aku dah urang-urang. Langsung sinan sakali, ha. Sakik deh nyo. Merah, Pak, itu sih mana? Iya, merah. Iya. Tak, macam ni tak, Tiara? Macam tu nak, macam tu. Pegang pesan talo, kalau ganti tripod. Kok den tahu dari dulu. Oi. Pegang kan? Semuanya. Yang cucu-cucu, sini semua. Ayo, ayo, ayo. Indak. Ah, ma yang lain ko? Barasiah, Pak. Barasiah, Pak. Apo barasiah ko, banyak taruh. Dulu kan, dulu, dulu apo? Alah, urang tu maabih aia, nak. Urang yang karajo lah minum, lai. Ih, buai sorang-sorang lah. Iya. Oh, itu buai. Akan cerita mah buai sorang-sorang situ, buai. Jual lah, jual. Jual lah, Pak Is. Di muko, lah terletak anu buah. Iko cuki jo, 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 kita hancur, Pak. Iko apo, Pak? Emang, Bu, Bu. Ah, tu siapa tu, tu, rumput tu, Mas. Elok, elok. Cuba, Mas, cuba dulu. Kuah, kuah, kuah. Ah, tampak. Indak lah, sudah telepon pakai kuah, rundap lah. Indak ado mami situ, ah. Tu sia. Kiper ya. Alah, udah, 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 udah. Hai. Wah, merah putih. Nah, baru pakai baru ya. Cik nak keluar. Hai, tu. Tadi masuk terkena. Tengges. Tengges, ya? Ayak ka tepung tu. Tu lah, tu, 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 tu. Ayak lah ka tepung tu lah, ka tepung lah, nah, karak-karak. Elok lah. Elah, basah ko dia mah. Ya, konten profesional. Sarung tangannya nak 5 menit je. Panjang lah lengan baju. Luko-luko deh. Kita ya, apa tu, mama latihan tu kan. Anu nak tu, Dok. Iyo, Mak, bawa pulang. Pulang. Bawa pulang batu giok tu. Bawa. Bawa, eh. Awas pisau balakang cicak tu, ah. Oi, bawa roti tu kamari, Liang. Ka roti, lapa awak deh. Bawa roti tu, Ca. Ta. Roti, roti, mah roti. Lapa awak deh, mah, tu. Rambutan di bawah lah duonyo. Kalau diambiak, kan diambiak. Diambiak ko jadi mandiang urang ko. Iyo. Tibo urang rami deh. Cicing. Bawa kamari lah, apo tu, bawa bunasok deh, bawa kue tu kamari teratur. Siko duduak, ah. Doa, eh. Doa untuk kedua orang tua, kau. Doa kedua orang tua. Bagus ya, Tur. Apo ya, Bu, Bu? Ada roti, roti, ada ini yang 2.000. Oh. Hitung lah. Ini 2.000 je, Bu. 2.000 je. Nah, ada nak mangalih ko dah, sudah 2.000 dah. Ini jual cik, itu 2.000, Bu. Jadi sangko dia ni bali banyak mungkin mah sangko ni untuk galih dah mah. Ada nak jual ko dah. Ah, kacang, kacang ama. Kacang ama, ya. Kacang ama, kacang ama, oi. Kacang ama, kacang ama. Bangun aja, Cik. Iyo ke? Ini ada tu, iyo. Mungkin ada lah. Roti ko iyo. Iyo. Ini aja lah, ha. Ca. Makan tubuh, eh. Apak pintu lai deh, bali lapek barang itu. Mano lapek tu? Awak biaso lapek, lapek jam 12 lapek ko. Bang, betul lai. Siapa yang pitih nah? Ada nak, ada nak bisa dibawa. Ya, ya. Itu cantik. Apa yang gratis ya? Yang penting ya, ibu. Apa? Kita main? Kita ke samping itu, ah. Ah, balik kameranya. Kan ke samping tu dan di atas mah. Awak lari lah daripada. Wah, iya, sih, Pak. Dan di atas, Pak. Tah, pi ka sampiang tu, ah. Ka sampiang, ka sampiang, ka sampiang tu. Ah, tu. Balik kameranya, kamera. Nah, itu. Ah, ya, di mana? Indak, mati aponyo sinyalnyo. Ah, lah, banyak. Makcik lah, apo nak tahu nak langkah. Kan itu yang ni. Makcik ni telepon, Irut ni telepon dari mah, kalau dibuat sikit lah. Iya. Eh, ya. Ba? Iya, makcik batarompa. Amak banyak sih tarompa, Mak. Ya, batarompa deh. Tarompa bali pisau. Ya. Gila, gila. Mak, caranya pasal urang dalam pisau sama. Kita tarompa, kadang urang sampai taro. Apa bergerak, bergerak? Kalau ada yang bergerak, bergerak. Weh, inyo tu balanjo. Eh, Mak. Kecil ni, si Merah lu jago dah, Mak. Amak cucu mak tigo. Mak kaduo mandi. Oh, nak tahu tadi dah tu ya, Nyak? Ha, jago tu, ha. Indak, beli, beli, beli lo. Nak, Nyak? Pisau, pisau tu. Wah, kira kada lihat dah minta. Tur, tu ka kamera, kamera muko, Tur. Itu kamera muko apa? Indak, kamera balakang lai. Di ateh tu ado panel lah, nan tagak anu, di sabalah kanan tu di ateh. Ko. Iya. Saya mau pakai Prancis. Kok perak yo kena kau nya? Ini perak yo kau nya nak bali kau dah. Prancis. Oh, Prancis. Ini kubek minuman mineral, ya. Ah, viral. Apa mana bulek-bulek gini tu, Bang? Boba. Ya. Jelly. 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 Jelly ball. Ini boba. Setan ada kan? Aduh. Iyo, capek nah. Tingga mangecek je urang tampek malatak nah, lai. Tampek malatak nah, doh, nyak. Nang tu lah. Bulan puaso. Enggak, nang bulan puaso, itu lah duit. Dengan tunjuk, Om. Latakan je. Baru keluar. Meja je, nak meja. Putar, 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 putar. Muko lah, Kang. Kamera muka. Oh, Kang dah. Oh, dah, dah. Ini nyaman buka tadi. Modal mixu, mixu malu ini adanya. Baru lu ngantri lah. Ini ngantri dari jam 10. Apa yang tak berarti kita bahasa apa kalau? Takah iko lah, PF so nak managih yo ka diri dia tu. Lewat mah, api nama. Biaso lah PF amak je lah. Gila lah, katak. Ini ndak baraia. Ini digaek. Karambia polo, nak karambia, karambia lah. Kalapo lah, katak. Pasangan. Biaso lamak mah, tapi kini ko lain ko agak robah. Mana? Mana? Elang bajapik, Lang. Dia japuik, umi, Elang. Tapi dah bawa. Oi, sasak awak, eh. Assalamualaikum. Salam. Tak kena dah, ahli kubur. Apa cuan dah? Tahu nak urang ka pulang lah ya. Tahu nak urang pulang juga. Neh, YouTube neh. Wah, wah, wah. Yang berlagak artis di depan kamera. Neh. Pandai awak langsung neh. Siapa yang bawa makanan? Ini banyak ni makanan, makanan apa namanya? Tongkek, Kak. Ah. Ayo, den takana udah pandai yang mau ke makanan tu. Ah, itu tapi lain. Habis. Oke, cina ambil. Iya, tak turun pun ya. Wah, ada. Tu yang tu ni tibo sikok dia mak kuburan tu. Cak bang tadi, cak bang bawa tadi makin muda nah. Ah, Mano mah tarumpa, bah, lo kuah. Yang di dekat koko manjek, ah. Mangko bajalan-jalan. Dek sakik dek daun itu, kalau pai padi tangan dek. Urang tu batigo di bawah dek. Anak dek dah. Indak, oh, apo? Faiz, apo, mencret. Di paroi. Tapijak ka tu. Tu. Ah, disuruh ka rumah yang tu, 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 tu. Sampahnya. Sampah. Tumpukan. Masuk kantong AC, kantong AC. Balik bawah. Iyo. Jangan cicik lang lah. Sampai lewat biaso tu. Ongkok-ongkok lah. Ah, orang tu, ah. Kami lurisan di bawah tangan tu, lurisan deh, yo, nggak kena cicik. Oh, di siko ya, ni. Yo, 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 tu. Yo. Roti, roti. Roti hangat. Ini air siapa tadi, ko? Cica roti hangat. Roti hangat. Roti hangat. Lah tajam doh, bai dai. Ladang buruak yo. Oh, iyo. Lah tajam deh. Gosok kater. Nan paliang lamo, nan paliang lamo, Minum dulu je, cek, cek, cek. Kawin, Bang, mah. Mandaki. Kalau merana, Bang. Siaran langsung YouTube. Siaran langsung YouTube. Kuburan balik, ada. Kalau ada, ada. Nak kita ada, ada. Kita kalau kita kedua, awas, ya. Bantu saya licin. Kuah, kuah. Ada tu tadi yang gosok lagi kuah. Oh. Ah, istirahat, Nazol. Tapijak pisau. Pisau tapijak ko. Mano pisau? Ladiang tu namonyo. Padi-padi dia dah. Padi-padi dia kan sarung tangan tu lah. Ya, aku tadi banyak, Bang. Ladiang dah tajam dah, Bang. Onyang yang kan anu sama ya. Ramah. Oh, ada ya. Ada ya. Hah? Kamera balakang. Tu masuklah ka dia nyo. Rancak lah nyo. Ambiak apo-apo, kairing apo tu? Hah? Kairing. Jadi, cari bluetooth, mantap bluetooth. Ya, yang tu kue tu. Tanago habis yang tambah ni. Ya. Cara untuk apa? Cuci tu. Apa weh? Ah. Ada orang minyak. Mana lah, Yes? Oh ya, sama apa, Khalid. Iya, makan apa kamu? Makan apa? Hah? Makan apa? Lagi yang merah. Ah, tu. Kue sibu ni. Nak tanyo mah ibu mama anu lah. Kue basah sibu je. Sibu je. Urang nak tanyo bali dah, ha. Siapa tahu nak ganti kan? Oh, indak. Urang tanyo, ah, nak makan je. Kue basah sibu je. Ya, dah habis sakali. Ni agak lengkap gini ni. Terus ya, ada yang urang bawah pun cerai, cerai. Ada iya, ente apa tadi mah di botol? Tintinyo ya. Tintinyo ya. Tintinyo ya. Ayo, Maroro sarawang udah, udah. Oi, tangga sarawang, oi, si Ayu nyonya. Tangga sarawang, tangga. Ada urangnya tigo bawah tu ya. Gompek. Pek lah, yo. Betul, ya. Sapu. Sapu tu macam mana? Daun, eh. Iyo, Mak. Tu iyo daun ni, iyo di dalam tu ni, Mak. Iyo, daun ni, ah, iyo, Mak. Buah dia dah. Tu digalinyo. Buah tu, dia tu ketek ni, ha. Lamo, Mak, duduk. Dalam saku ko dia ketek, Mak. Kadang, Mak. Indaknyo situ daunnyo, Mak. Banyak lah, tu apa buah tu. Dipecah, jua 20.000 saporsi. 20.000 saporsi? Nah, buskut 20.000. Lotek nah. Iyo, lotek buskut. Samo jo bumbu, hampir samo lai. Abang bali mah, pulang jo Pak sekolah, sudah buskut. Tak apa, bali lotek. 20.000 lah tadi nah. Iyo, 20.000. Yo, lo buskut tu nyo lah tanamo. Tahu mah, iyo, iyo, namo lah tu, tapi pakai talua ciek. Ciek, telur. Iyo. Berapa tangku kami isi tu sinan tu, Pak? Kalau di apa-apa, di buskut tu. Yo, ini ndak nak talua, nak talua ini tu banyak bana. Tarimo pegawai. Hah? Tarimo pegawai. Kok pegawai surang ko sih nganggur, ha? Ndak namuah nolong doh. Pecat jadi pegawai, jadi pegawai ya. Iya. Dia kan u, a, u, a, u, je, je. U, u, je. Ya, ulang tak deh. Yang ambiak aia. Siram. Be turun-turun. Turun-turun tu ah tu. Mangarasau tu ya, mangarasau tu turo-turo. Mangarasau. Tak mangarasau doh, mangaracau. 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 Ah, turo-turo. Kecil mah. Ah, nak karajo kalau saya tukang tolongan, besok pagi goreng ya, goreng mah balak-baliak dulu nya. Ya, jago nah, go. Dijago ni ndak itu, bayi jago jam 6. Masuk YouTube ko ah. Kau lah. Lain pula keceriaan berziarah kubur hari ini. Ada yang curhat gitu. Aduh, udah kayu, Pak, ada dosa. Ada yang curhat masalah keluarga. Abangnyo mada. Ah, ni, lah naiak baliak. Sasak aku. Oh, iya, iyalah. Duduk, duduk, Stek. Boleh nampak kepala. Pusing kita. Ah. Curam. Curam bawah. Turunkanlah. Curam. Turun, Stek. Boleh nampak. Ah, tu baru mantap. Masuk, Mam. Mista masuk situ, di belakang tu, Mam. Nan manyuruh turun naik, turun naik sia? Oi, nan manyuruh turun naik, turun naik sia? Nah, tu. Ah, jan sasangok tibo siko. Kami survei yo aja Mita tadi ka sinan nah. Sekeliling lah Mita. Cari jalan turun sinan nah. Bisa turun di sinan nah. Oi, gerimis mah, gerim, gerim. Aduh, janda. Apa dah, dah? Iyo, udah turun cik-cik, ah, ha, ha. Mana payuang tadi tu? YouTuber harus pakai payuang. Kalau nak tu, ndak jadi konten ni lah. Pakai FB Pro dah. Hah? Pakai FB Pro. FB Pro dah, ndak apa dah, ndak bisa waktu dah. Masuk Meta. Kan ado pundi-pundi dolar. YouTuber sih. Agi apo tu dia, sorang tangan dia tu apa di tangan dia curang. Aduh, dah tadi lah jadi yang ada deh. Woi, bayo asok amat tur. Ah. Membum-bum. Ah, gara asok eh dah, ha. Ini dia basah. Di dalam basah. Alah, alah, nanti panjang awak lihat dia. Kadang sini. Di Riau tu kan itu tu, Mak. Hari yang ni, kan lagi mati tu, Mak. Ya. Kadang itu ibaratnya ke bagian ke bawahnya tu masih tu ni tu, Mak. Iko dek tu, turun hujan malam tu, Mak. Agak itu tu lah di, ado nan mati ya, Mak. Kecek awak ndak apo lagi? Tahan gabut. Ndak bisa malu-malu masuk. Turun naik, turun naik. Biarlah aku checking ya. Batuk dia. Badan ringan deh. Ha. Ko sabuah se roti yo sarok, weh. Iyo, Mi. Biaso itam ko baguno dah masih. Sia suko ngumpul itam ya. Lelang. Lelang, untuak lelang. Ama ado, ama, ama kumpul aja. Pagi tadi nah, awas dah masak nah. Ambiak ya foto apa? Tagak sakik awaknyo. Kira lamo kue. Tagak gin. Kue, ah. Barang lah. Kue pos aja lah. Wah, ang lain cak nah. Tadi ang dari tadi ang bangun nak mimbau, jadi tagak sakik awak. Wasi masak nah, mana lo caliak ka sampiang dah. Dah tu ah. Ada soi. Ya, bawa kamari, bawa kamari. Ndak ada alamat dah, ndak ada wek, ya. Wah, ang kalau batanyo tu ado aso ibu, iyo. Itu wah, baru urang jawek tu ndak. Ado aso. Teman ni kali. Iyo, sangkonyo ajo apo? Jo teman. Nah, kata boleh nampak. Ah, suka pula satu. Taruh sini dalam ya. Bersyarat kepala motor deh. Jari-jari tu. Mau pagi tadi mah ada mau ku gambar apa, apa rasa jari tu, eh. Ah, baru terkena. Dah ku karambi. Ya, pas dek nya nak. Indak, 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 indak. Iya kan manusia tu ngerek-ngerek nya tu mah. Ada, ada sambal ada karambi tu kan? Hah? Iya. Sambal ada karambi tu kan? Ranci lah ada tadi. Bara 30 buah karambi tahu ku tahu. Yo. Kalau aku sih santan itu lah. Alah, duitnya ndak tahan. Santan tu sakilo 22. Iya. Bara kilo? Sakilo tu untuk sakatang bareh. Ah, 20 kali ya, satu salapang. 22. 22. Indak, 30, enam. Ini sakilo 22. 22 kalau Oh, di rumah. Pulak tu lah 88 tu ah. Ikan kentang 88. 170. Itulah. 100. Iyo, so, tambah so. Ah, so tu. Bubar. Bubar. Kurang tu juga esok. Alah, lah, hilang. Dari patang tu, Ar. Asok-asok tu, tu, Ar. Pembunuh virus mah. Ya. Jadi di badan aku ada virus, ada dua ke esok tau. Oh, iya. Ya. Anak kuliah mah, anak kecek, ada virus di badannya. Atu lah, tu dah, itu tu, itu. Dia lain. Atu UBE, ndak bisa dimakan tu, ya. Ya. Ya, dokter. Ah, lu tu penyakit ya? Penyakit iya. Ada virus di badannya. Alah, alah. Mau ni ayo, mau nya kipeh kamari. Lah, indak itu dia. Lelang buih, eh? Iyo, dibawa kamari, Dek. Heeh. Wayang jam kamari tu, apo tu pira, payuang tu pira? Oh. Kanai lo dah sok, dah api payuang cak tu kuah. Tu apa konten lah tadi payuang dari hujan hari. Bukan, eh. Ndak di hujan dah. Ndak di hujan, hujan. Di pindahan. Ndak ada hujan doh. Sudah itu, ada kena gaboi. Ndak, kok di video nak lamang tak galak urang caliak. Wah, sen tangan pun. Ah? Ndak di video dah. Ndak, kan video tangan. Kok di video matang putih galak-galak urang deh. Apa kadang-kadang angkek ma pon terpal dah. Wah, bayu angek. Kurang angek ko. Oh, kan terpal, tak aja dari nai nah. Aduh, aduh, aduh. Besok apa-apa dia buat di video lah, boleh banyak lah, ramai konten. Korenya, aduh, dek angek rupo eh. Kau mancari apo? Aku mancari si daun dah, balakang daun dah apo. Ah, nyo tabang lo dek angin. Bacucuk daun tu, apo. Kacang, kacang. Hah? Kacang. Tu ado botol, apo isi aia tu? Iyo. Aia sia tu? Aia muniang dak? Tapi nyo bali aia duo, cek, kato. Iyo. Wah, carito itu tang mah, abu aia baa, sorang-sorang tu lah, itu je tu. Kiro yo sorang-sorang abu aia. Siapa punya salah? Lah, iyo, bali aia. Kalau ditunggu ni jam bara lo ni kalau bawa aia ni. Aia minum apa tadi? Hah? Aia minum apa itu? Indak ah. Tadi tu Nabi doh. Tahu dah. Siapa punya tu? Ambil ni, cek lah. Ayo, cek lah. Ah, ambil cek lah. Oh. Ko sia lo Nabi masuak kamari sarok eh, mah. Ah, ko sarok mari lo masuak ya. Eh, alah ya. Ha, ha. Awak nak makan itu dah. Aneh. Cubo cek lah nan 2000 ciek ko. Eh, patang. Itu lamak, Mak. Tangan. Bara so Eca le lamak, Ca? Tidak usah libat. Ndak ado doh, den. Rasa kelapa. Udah angek deh. Ah, mulai angek. Jadi siko cek raso kelapa, cek. Terus so paik tu lah. Hah? Ah, tu dah. Eh, meleleh apa coklat emang? Jangan lupa sorot kita. Payung bayi. Kuburan. Eh, ibu apa nama? Ya. Baru kali ini. Kurang satu kali yang. Sudah mulai panas, matahari sudah mulai bersinar. Para petakziah, peziarah sudah memasang payung. Karena takut hitam. Karena takut hitam. Peziarah. Hitam. Karena takut kulitnya terbakar cahaya matahari. Bali skincare mahal. Iya. Karena skincare mahal sekarang, katanya. Mahal. Skincare mahal. Mahal. Karena semuanya pada, apa namanya, pada artis-artis terkenal di Kota Padang. Artis kalau. Itu lah, tak ada nyamuk doh. Tak ada nyamuk doh. Alah. Masuk, masuk konten. Masuk konten. Turun lah payuang tu, Stek, ah? Boleh nampak payuang. Di bawah payung hitam ku berlindung. Ni payung kameramen ni dia. Yo lah, Mak, macam. Eh, pandai, Mak. Urang ndak? Oh, urang ndak? Urang bawa payung. Iyo. Ada payung. Oh, dek baju merah, oh, pandai hari dia, Mak. Eh, karena baju merah, ayo, tukang konten baju merah. Yang tukang buat konten. Iyo. Alah. Dia sengaja bajamua, dia kulit hitam. Awak sengaja warna. Kalau kulit hitam, jamur sama hitam, eh. Tapi link dia lain. Onde lupo mungkin. Telepon sikat nak, apo? BAR. Baduo lah. Baduo siko aja, Pak. Baduo siko. Ya, apa butuh apa, mengontrol itu? Baduo siko aja. Kenapa, ah? Alah selesai ko. Berdoa kita lagi. Oh, ini mana? Apa kali yang Yang konten ni yang apa? Eh, cantik kacau lah, tersangkut masuk situ ni. Aku ni. Nah, masih angin. Nah, kacau sangkut di payung lebih tu. Aku ni nado lah. Angin apa situ kan, Pak? Yo. Ada yang menanam gitu. Ini ada menanam. Ada lah, masih tumbuh, eh. Angin lah. Iyo. Iyo, nak diambiak-ambiak urang. Aduh. Ini atau ambil lah. Mungkin dia. Cuba lihat. Iyolah, sebelum pai kok. Baru terbakar. Weh, babayo mah. Di asapnya, ha. Ah, makan roti tu, roti bonbon tu lah. Aneh. Tadi tepung. Tu nak makan tu, roti. Beko kan ado urang bali roti. Iya. Ado urang bali roti tu. Iya, iya. Kita makan apa? Hah? Pagi. Siapa? Kita. Udah siapa? Ya. Bukan lah. Jangan, lah, yang buruk tadi mana? Baguno aja tu mah, tu nokok-nokok aja. Oh, dia babayu angin, eh. Cuma tu lah tadi. Wah, duduk lah tadi ni lah ya. Turun tak, yo? Dia ngengek, ah. Pindah-pindah ka batang kayu lai. Doa lah dah. Hah? Doa lah dah. Doa salah dah. Yo, doa lah. Apa kau dah? Nak terkah. Ulang aja jalan bukan. Yang apalah, yang mimpin doa kini anak cucu leh. Mita, Mita. Ya. Anak cucu kan lah kadang-kadang lah sekolah-sekolah. Ta, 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 ta. Yang laki-laki lah. Cucu laki-laki. Ya, marah. Atur. Atur jadi, Pak Is jadi. Pak Is jadi. Tur, Pak, anak urang tu di bawah dah. Mana kacang RR ini? Tuh, apa? Sorok, sorok perempuan, sorok, sorok perempuan. Soalnya kita mau masak pula lagi. Jangan lupa ya, nanti datang malam diundang ke rumah ya, doa bersama, syukuran. Tua. Siap. Ah, tua. Yang penting kita habis maghrib, insya Allah kita akan ngumpul-ngumpul bareng. Sekalian juga bagi-bagi rezeki. Bagi-bagi angpau karena akan memasuki bulan suci Ramadan. Saya kira dah. Ya ada lah, ada apanya, yang bicara lah. Narasumbernya. Asalkan konten ini ditonton oleh lebih dari, ya, 20 juta. Syaratnya ada. Konten ini ditonton oleh 1 juta orang dan di-subscribe. Subscribe-nya sampai 1 juta. Apa ya, Nenek? Sandwich ado nan apo tu, daun coklat apo tu. Ribai tu ado. Apa ya? Aku tak ber-HP, HP aku dicas tadi. Eh, takuik juo hangik saya. Siko lah dakek bapak ko, ha. Biasa di rumah, ha. Itu babunyi rumah, eh. Iya. Eh, lo nan caliak bungo ne dalam tu. Bungo ne, no. Eh, labih. Di mana? Status. Labih nah. Nah, apo? Nah, badalung. Ado 24 jam ya, nah. Bilo ne, Pak? Patang. Patang. Patangnyo subuah tu, nak? Indak. Lah, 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 jam barapo? Yo, ado lah, dah. Ado lah, dah. Oh, status. Hilang. Indak, awak. Oh, ni, ni cek Gilang mah. Kusian masuk mari, Pak. Tu cek Gilang mah. Mah, cek ado nak batanyo bungo mah, mah, cek bara, cek kau. Anak manggarai itu 75 sudah. Oh, iyo, iyo, ni, cek, apo, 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 ah, nan ketek-ketek ko, cek 35, cek. Ado urang tanyo, nyo masuaknyo ka Instagram. Eh, bagus sana yo, minyak tanah kedai. Minyak tanah, peles ko, kanai apo ko, tabaka lah minyak tanah, eh. Indak itu lah, lain ado. Cuma boleh banyak. Eh, galon-galon Aqua ni ndak elok doh, nak. Ditanam. Eh, iko kuah. Cabe. Bisa dibakar kuah. Sampah-sampah kuah. Ndak bisa, ndak bisa awak bali doh. Bisa. Kalau ado yang apa? Yang besar, iyo. Yang galoon. Yang galoon, ye, lah banyak urang patang tu ngapo. Galon-galon tu nyo tabuak, teh, banyak urang ngapo. Isuak apo lah? Nah, minggu isuak. Apo tu, Mak? Limo jadi duo tu kan, 10 jadi duo. Itu lah. Jadi kan nambah hati. Nak sakali kacang. Waalaikumsalam lah. Nah, baru ingek Uni lah. Oh, panimbangan awak hari Jumat dalam minggu kini se baa lah. Eh, iyo, memang terhitung minggu kini kan? Ah, iyolah. Juga hadir di sini kader posyandu sedang mengarahkan anggotanya untuk acara posyandu besok. Oh, bank sampah. Ah, iyolah, oke lah. Ada ibu-ibu koordinator bank sampah. Apo iyolah? Oh, pai rapek lah, pai rapek. Sedang mengatur. Adik kita Lucy sedang mengkoordinasikan kegiatan bank sampahnya dengan rekan-rekan sejawatnya. Bako. Yo, yo, rapek, rapek pengurus, sudah tu apo lo kan? Iyolah, mah, rapek lo nak lah. Yo, insyaallah. Weh, masuk elok. Enak sekali sambil makan kacang. Kacang telur. Iyo. Nah, itu dengar ya. Eh, nah itu deh, ya. Masuk lagi gua lah, masuk. Astagfirullah. Oh, minum juga lah. Atu baa lah itulah, bara ratus ribu. Pak pindah lah, Pak? Ndak. Oh, iyo, iyo, ado yang kami kecian malah. Memang iyo, iyo. Lah mulai. Ah, itulah. Itulah, oh, sabanta lah. Itulah, uni nak bisa ngecek bana dulu, soalnya, oh, kata Ipa apa, kata konten dulu, kok kita tak, ah, apalah, oh. Ini air siapa ini lagunya? Yen! Asai kamu kalau kue-kue dia tak tahu ah. Tapi ka mano ah lah ya? Di bawah payung. Halo? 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 Urang payuangan tadi mah, manga malari awak. Mana bawa payuang gadang deh? Ah, inilah istriku. Ya, sedang berpayung. Nah, kantongnya doh. Aku kantong. Di rumah sana, ah. Lah, capek lah. Oi. Ma Ida dah. Ko. Ko Ida. Ko Ida ko. Ndak tahu. Dari di sini. Lah, berdoa lai. Dah. Alah, kira-kira tu makan. Apanya panas ya? HP-nya panas. Ayo, kantang paruik lah, sayur. Kanyang lah. Tangki, jangan tangki. Minum siang tu roti tu kan makan nak. Udah tadi tu makan. Aku siapa nak ayo lah, tempat sini. Cik lah, cik lah. Eh, ka kuburan tu siraman. Iya. Bisa dibawa ndak? Kami rancak itu yang. Nah, tu siram. Wah, ada juga. Ada. Nah, tongkek banyak. Wah. Minum dulu ya. Minum dulu. Minum lah. Bisa tu. Tapi gadang ah. Nah, masuk nah, masuk nah. Oh, tinggal kecil. Mana? Yo. Ah. Iko masuk apa? Dia berang lah ada empat pintu basah. Tadi gara-gara masih aja. Tu air tu masih ada tu mana? Eh, tah, ke mana air tu tah? Ini batutuik yo. Oh, oh. Ado air untuk siram-siraman. Lah itu ah. Siram kan? Tah, apa kemari tah kecil aman. Tu air kotor kuah tu ah. Siraman seluruh air yang bawah tu, bersihan ka itu, ka kuburan tu. Ah, ke sini lah, lah. Itu pulang. Air gadang tu lah. Ya. Tunggu, tunggu, ni, beko tinggal cuci tangan, Wak. Wah. Mantap. Pita, pita, ambil minyak, minyak. Bukan semua sampah. Maksudnya kemari. Nah, nah. Oh, dua ke kiri, satu ke kanan. Ih, penyelundupan. Lah, Aduh, payuang tu lagi. Ya, karena kamera kita sudah panas, kita hentikan live-nya dulu. Sampai berjumpa pada video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.